Wéi schwätzt ee mat Jonken iwwer de Krich a wéi erkläert een hinnen, wéi Krich iwwerhaapt entsteet? Mat där Fro huet sech den Éisleker Tourist Office an den Naturpark Uewersauer am Kader vun hirem Projet Land of Memory auserneegesat. An dobäi hu se e Gesellschaftsspill ausgeschafft, eent, dat den Austausch zu deem leider aktuellen Thema vereinfache soll. Wat et genee domat op sech huet, dat weess d'Valerija Wiwinius. 2016 huet den Éisleker Touristenoffice an den Naturpark Haute-Sûre de Projet Land of Memory gestart an wärend deenen nächste 6 Joer verschidden Initiative lancéiert, duerch déi d'Groussregioun soll valoriséiert ginn. Dem Mélanie Pétan vum Touristenoffice no wier et nämlech grad an dësen Zäiten immens wichteg iwwer d'Geschicht vun de Länner a Regioune Bescheed ze wëssen an och ze verstoen, wéi déi verschidden historesch Ereegnesser zesummenhänken. Parmi les différentes actions qu'on a menées, on voulait quand même toucher différents publics, notamment les jeunes, hein, puisqu'on travaille aussi de, sur le tourisme de mémoire et on sait qu'actuellement, d'autant plus actuellement euh, avec les, les événements euh, en cours, euh, que le, se souvenir de ce qu'est la guerre, c'est vraiment très important et, et il faut s'en souvenir pour euh, vouloir l'éviter. Dofir hu se dunn verschidde Konzepter ausgeschafft. Niewent hirer Websäit hu si zum Beispill e Gesellschaftsspill gemaach mam Titel Before the War, also virum Krich. A genau dorëms geet et beim Spill och. All Spiller vertrëtt ee Land an huet baséierend dorop eng aner politesch Astellung, Ressourcen an ënnerschiddlech Ziler. Fir déi Ziler ze erreechen, muss een da mat anere Spiller, bezéiungsweis Länner, diskutéieren an negociéieren. C'est un jeu participatif, c'est-à-dire que l'idée de base, c'est que tous les joueurs vont prendre des décisions, vont devoir négocier et l'ensemble de leurs actions vont mener ou non à la montée de la tension internationale ou euh, donc à la, se diriger vers euh, la guerre ou au contraire se diriger vers la paix. Donc euh, c'est de se rendre compte qu'un conflit ça ne vient pas de nulle part et que c'est vraiment une suite de une chaîne de, de, de conséquences de différentes actions que prennent plusieurs acteurs. Before the War ass an 3 Sproochen ze kréien a ka gratis op hirem Site ugefrot ginn. Lo wou d'Spill prett ass, wier hiert Haaptzil natierlech et esou vill wéi méiglech ënner d'Leit ze bréngen, virun allem ënner Schüler an déi Jonk am Allgemengen. Dowéinst ginn den Ament esou Spillowenter organiséiert, ewéi deen heien d'lescht Woch zu Eschweiler, wou Léierpersonal invitéiert war d'Spill auszeprobéieren. Ça peut permettre de voilà de revoir certaines certaines certains passages historiques soit pour vous, avec vos amis ou avec vos élèves. Mat dobäi war och den Enseignant Christian Theis. Eis ganz Educatioun ass jo mat engem Zil ausgeriicht, fir och Wäerter ze vermëttelen. An ech menge Fridden an demokratesch Wäerter sinn do zentral. An dat kréie mer elo erëm all Dag iergendwéi an den Noriichten och gewisen, datt dat en Thema ass, wat ëmmer aktuell ass. An an dësem Fall dat probéieren iwwert e Spill ze vermëttelen, wou ee muss mateneen négociéieren a sech an eng Roll erandenken, mengen ech, kann och engem Schüler hëllefen, einfach eng Situatioun besser ze verstoen. Ob a wéi d'Spill an engem schoulesche Kader kann agebaut ginn, bleift ofzewaarden. Ma egal wéi ass d'Mélanie souwäit zefridden. Je pense qu'ils vont être les meilleurs médiateurs et qu'ils vont vraiment en faire un outil, je l'espère en tout cas, un outil lors de leurs cours pour pour montrer aux élèves voilà comment comment dans quelle situation historique on est, quelles quelles sont les décisions que peuvent que peuvent prendre tel ou tel pays et voilà quelles conséquences ça peut avoir. Donc c'est vraiment pas un jeu où il y a des gagnants, des perdants, où tout est noir ou blanc, mais c'est vraiment on se rend compte que chacun a une influence et, euh, et c'est ça qui est, euh, qui est important en fait.